Sadag. Napalabas, naimatangan ni Doña Caridad tinalaos apan ang taripato ni Albert ken ni Laika. Imbes a maragsakan daytoy, nakarkaro anakarik na iti suron, ket ingkari na iti bagina, nga aramiden na ti amin, tapno mapugsat ti kinaragsak, anan nanamen ti babae. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Dan, idi impairwar ni Misty, dagiti agkakapateg a dokumento nga impadulin na iti lalaki. Kabayatan na, naikan iti gundaway a nagsarita da Don Amado ken Nana Simang. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Adda ka di parikot, Senyor Amado. Diyak amo no makunapay aparikot daytoy ang mapaspasamak ita, Simang. Ha? Saan mo ito na mailimit kan kati amin? Saan ka di? Ti ka di maipapan ka ni Senyora? May sadaytan. Ngam ti kang runa na pampanunutek, ket ti kasasad ita ni Laika. Senyor. Nasingpet ni Laika. Isungawan na pulos ti panagkitakit ko, idi inayat ni Albert. Ngam kadagiti mapaspasamak kita, Jack maliklikan ti agdanag para kini Laika. Ha? Delikado ti kasasad na. Ibaga tayo na nalasatan na ti pagkad. Ngam itikas di kasasad na ita. Nadil-delikado pa'y gayam. Ngam ti panagnanghabit na ken ni patay. Pudno day ta nga imbagayo, Senyor. Takinaagpay suna. Timot ka sa saad nilay ka ti pampanunutak. Naimbag ko ma, no saan akasdekan kuanan ni Caridad. Awan unay tinas ka na pagdanagan tayo. Ngam gapu itikas dia ajar ni Caridad. Nakarkaron amadanagan ak. Dasimang ken Amado ti agsarsarita di tahardin. Nakapaspas ti panagsarita da. Kaslakit din nagpatag abanag ti pagsarsaritaan da. Idi pa'y laang. Pasaray madlaw kon nga dadagiti kon daway. Ngagsarita da iti nalapat. Ngamawan mo ti ibagbaga kanyak ni Amado, may papanitian nyaman na pagsarsaritaan da. Makapaatap da ito'y. Panagriknak at kaslaad ado pa yan ti ammo ni Simang. Ngam iti siyak nga asawa ni Amado. Dak magustuhan ti kastoy amadmadlaw ko. Saan ang mabalinda ito'y? Laika. Albert, nasakit man ang tiulok. Anya, mabit na lang Saan? Di ka pumanaw iti abay ko. Di kayat ko. Agtalinad ka lang dito eh. Ngam Laika, alaag lang ti tumaram nga agas. Saanan? Diyak kasapulan ti agas. Sika lang ti kasapula. Anya, Dayta ti agpaiso. Sika lang ti kasapula. Awanan ti sabali pay. ngam ko nung magsakit man ang tuulong. Kabalak nga ibturan ti sakit. Basta na ka iti si ibay ko, Albert. Laika, Awan serbit yan yaman a medisina at tumarak. Naawan ka matiti si ibay ko. Takinapod no na. Sika lang ti kasapulak. anyan. Una yan, takita nga'y pakbagam ita kanya. Amin nga ibalikas ko. Agtaod iti kaungga, Albert.
agtaod iti pusok. Sika lang ti kasapulak. Awanan ti sa balipay. Isa pang asim. Di ka pumanaw iti sibay ko. Wen, Laika. Agtalinanak lang dito yung abay mo. Saan ka panawan? Agyaman na, Albert. Agyaman na kunay. Inkidumnan. Diyos ko. Nakakaasim ti asawa ko. Apay akastoy mo't ng tinagbanagan na. Anya ti basol na. Tapay niya agsagsagabay tayo ti kastoy ni Laika. Anya tinagsaritaan nyo kan ni Amado. Senyora? Anya tinagsaritaan nyo iti asawa ko na. Senyora, makaungat kayo matan. Gaputa di mo song batan ti salutsod ko. Di mo orayan nakabilin kapay si mga. Anya tinagsaritaan nyo kan ni Amado? Ti may papan iti kasasaad ni Laika, senyora. Sigurado ka? Wen, senyora. Day talaang mat tinagsaritaan mi kan ni Senyor Amado. Awanan ti sabalipay. Di ka kadimapan iti opisina. Masadutak, Papa. Misti. Talaga ka di nga aging gaita, kat di mo pa'y naaklon ti amin. Mabalin ka di, Papa. Di yu ipalagip kanyak. Amuyo matnoan niya tiriknak. Amuyo anasakit tinakam ko. Tawan man la tinaaramidak. Tapno na ilaban ko kumamat ti karbangak. Misti. Kinat katawaan dak dagiti makaamam mo kada tayo. Sinarsarita dak itilikliko dak dagiti gagayem tayo. Amakam-am mo itinagbalin a relasyon mi kin ni Albert. Apay ngamin na panunutem ti sabali a tao. Naibang ba inak, Papa? Kat ti kasakitan. Awan ti inaramid mo. Aniya. Saan kit din? Intulok mo nga asawaan ni Albert ti babaon anda. Iso ang mabalin ka di, Papa. Di mo ko maipalagip kanyak tinapasamag. Tamadagdagan laang ti sakit tinakam ko. Di mo kunaan na pagduaduam ni Simang. Apagat atapam. Anya ti amok. Nagpay sukit dimot Nga niya. Apay di mo ituloy ti anyaman na kayat mo asawan. Awan. Atapam ka di. Nga amangan no at damot mapaspasamak itinagbaetan mi kinisimang. Sikati nang ibaga iti dayta. Sana siya. Karidad. Ita, ibagaman kanyak. Pudno ka diti simkan nga atap ko. Sika ka diti timawidan ni Albert nga agtatakon iti babaunan. Aglablabas kan. Agaasam. Kabilin nakpayon. Gapo iti simkan nga atap ko. Gapo ta di mo amuno anya ti sasawam. Agbalbalin kan aman agatap. Kat mapukpukaw mun ti panagtalik mo iti pada matao. Nang runa kanyak nga asawam. Sipod pa'y binabaim jayag nagan iti Salome. Napukawan ti panagtalik ko kan ka. Karidad. Dayta ti agpaiso, Amado. Iso adinak mapabasol no agatapak. Gaputa si kamot lang tinagaramid iti banag apagatapak. Nagsubang kayo kan ni Mama.
Jakelibak, iho. Apay, Papa? Gaputag lablabasan dya inam. Papa, Agasam. Ultimo ni simhang kat pagatapan na matan. anya. Dahil tati agpaiso. Iswadya ko nalapdan ti bagi. Kat nakabil ko ti inam. Una yan. Pakawanan na kiho. Jak nalapdan ti bagi. Kat nakabil ko ti inam. Ngamin. Talagang aglablabasan ni Caridad. Talaga nga awanan tinamnamapay, nga gulimak daytoy a pamilya. Urayan niya ti aramidag. Talaga ang nagbalinan nga al-alya ti panaglipot kanyak idi ni Amado. Oh, mabit laeng. Nangyaga kiti merienda, Diyak senyora. kasapulan dayta. Senyora, Pumanaw kay ti sangwanak sika a babae. Saan ka kasapulan ditoy? Anya di ko nayo, sir. Da kayo pa lang ti mangisandi ka ni Ma'am Misty dito'y opisina. Wendan. Diyak kaya't amabaybay ti negosyo mi. Diyak kaya't amabaybay ti kumpanya. Ni, Sir Fausto, saan ko abaybay ang ti kumpanya? Napatag kanyak ti kumpanya yo. Isu asaan ko amabalin abaybayan. Amok day tadan. Ngam kasayaatan latan no isandik pay laang ni Misty. Tamasadot ka no nga umay ditoy. Di ka madanagan. Saan agapo taawan ti panagtalagkawan ka? Takinapudno na. Dakhel ti panagtalagkawan ka, Dan. Ngam baybayan na kumaamangisandi ka ni Misty. Bayat ti kaawan na ditoy opisina. Amom ka dinuan niya ti aramidem. Amomet nga dasagubanit di manugang ta. Saan ko manugang dayjay? Mamin ano ka di anas kan nga ibagakan ka dayta? Caridad. Kanawan ti basol ko iti napasamak. Agul uli makak ditoy, ngam imay kit din. Iso adi nakapaod na Amado. Tawan ti basol ko. Saan ka nga apapaan? Ibaga... Huston! Oh, Awan ti karbengam amang bagbaga kanyak. Gapulaang iti dayjay alay ka. Iso a Huston! Anyalay ka. Okay ka kadilaeng? uwan na si Mang. No maminsan, saan mo nga ipilit pa'y balasang ko? Sika na mismo tinang hibaga. Nga iti kaano man, di na kan tumaawat amanugang ni senyora. Iso apang nga asim, di mon ulitin ti inaramid mo. Kaya't ko kumalaang apagserbyan, Nana. Maawatan ka. Ang ammumot at talaga asabali ti ugali ni senyora. Ammum dayta. Iso apang nga asim ko ma. Maudi kumanday jay, ah? Amangan no nakarkaro pa iti maaramid na kan ka iti sumaruno. Nana, Ikarim balasang ko. Di mon ulitan ti kasjay, tapno saan ka ama isagmak. Anya ter aramiden dita ni Papa? Isang di nakakano, tamasadot ka nga umay agtrabaho. Anya? Misty, kitawag ka nga umay ka dito eh. Saan arumbang ani Sir Fausto ti adda dito eh. Tamangan no tantukid di mailawan ka dagiti empleyado. Ama kay bagakin ko na ka dagiti aramida. Sige, umayak dita. Orayan nak. Naimbagman tanaranaan ka nga agmaymay sa ita. Mama, Patsyak anamwamon tinapasamak. Ngam sa nakakid daw iti pamakawan. Ngamin awan ti basol ko. Saan ka sidiran, Mama? Nga mabalin ka di.
Saan ka kumamot ana uyong unay ti asawak? Anya, Adda sa gubanit ni Laika. Saan narumbang nga idadanas? No di kat rumbang la kumataripatuan. daytan ti bagbagakan ka, idi pa'y lakang. No dimngag ka kumakanyak. Saan ka kumaakasta ita? Sinokir naktomot ngamin. Di nakimpangag. Iso a basol mamatlaang ti amin. Anya ti pagbanagan ti saritaan dagiti agina nga Albert ken Doña Caridad. Gagayem, di uliwayan adenggen ti sumagmamanulangen apaset ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, nakita ni Doña Caridad ti panagsarita da Don Amado ken Nana Simang ket sabali manan ti inatap ti Donya. Nagsubangpay dagiti agasawa ket gapu iti dayta. Nakabil ni Don Amado ni Doña Caridad. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Dan idi ni Don Fausto tinapan iti opisina ket kunana nga isandi na pailaang ni Misty. Gapo tamasadot daytoy amang opisina. Kabayatan na, kinasarita ni Doña Caridad ni Albert. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Patya ka na amuamon tinapasamak. Ngam sa anak nga kidaw idi pamakawan. Ngamin, awan ti basol ko. Saan ka asidiran, Mama? Nga mabaling ka di. Saan ka kumamot ana uyong unay ti asawa? Anya, Adda sa gubanit ni Laika. Saan narumbang nga idadanes? No di kat rumbang la kumataripatuan. daytan ti bagbagakan ka idi pailang. No dimngag ka kumakanyak. Saan ka kumaakasta ita? Sinokir naktomat ngamin. Di nakimpangag. Iso asikamot lang ti akim basol. Natangkan ngamin ti ulong Albert. Makitam noan niya ti mapaspasamak ita iti pamilyam. Huh? Awan ti pabasulag katagito ang mapaspasamak, Mama. Nakarkaron na jak pagbabawyan ti amin. Maag ka, Albert. Sigakit din ti agsakripisyo. Gapo kadagito'y apagtang. Awan ang yaman na, Mama. Gapot amok. At dati Diyos asadag ko. Anya, Pudno tinangnag mo, Mama. Saan nakapulos nagbabawi? Awan ti oray may sala kumakadagiti mapaspasamak kanyak ita apag babawyak. talagang awan serbim. Nangipanam iti utak mo. Sayang lang ti panang padalmikan kaide. Mama, May salag kayam anababa a klase ti babae. Ti pagtatakunam. amo, Mama. Nagdakulan ti nagbaliwam. Sa bali ka talagan. Anya, Ngam oray siguro na niya ti mapaspasamak. Saan ka bastusan? Pakawanan nak no sinukir ka, may papankinayan. Sinurot ko lang tiriknak, Mama. Ti pagragsakak. Ngam sana bale. Tayo ti mapit. Di na kaminton makita pa dito eh. napanakal ka pa'y kititan, Albert? Sige! No kaya't mo ti pumanaw, pumanaw ka! Saan ka alapdan? Ngam daytoy ti tandaanam. Iti kanito apimanaw ka ditoy. Lipatam matan asyak ti inam!
Kunakman no maditirik nam, iha. Saan nga iti kasta, papa? Medyo aglaladutak lang amin itay. Isa asa anak ngay may. Ngam sana kaya't asawan day ka. Abay-bay akon day ito intalak mo kanyak akumpanya. Pasensya ka niya. Kaya't kulang amin ti makasigurado. Mapagtal ka ni Dan. Nganti kayat ko, kat maasikaso lat tati negosyo. Siya kunti makaam mo, papa. Sigurado ka kadi amayatan tirik nam. Wan, papa. Awanan ti rumbang apagtanagam. Mala, sikan ti makamu nitoy. Wan, papa. Di ka madanagan. Saan ko abay-bay anti kumpanya nga intalak mo kanya? Anya nga minti napasamakin ka, Misty. Di ka kuman agsaludsod, Dan. Tinapatag kat ada akon. Pimanaw matan ni papa. Sikamat, Dan. Apay ayaan na palalo ti panagdanag mo. Ha? Relax ka kumalaang. Saan arumbang ti kasta adjar mo? Apay, saan ka pa'y ayaan na irwam kin ni papa? Kwa. Saan nga iti kasta, Misty? Sika lang ti pampanunutak. Kasanon no dati mailawan ka dagiti empleyado dito eh. Kat masaoda ken kwa na dagiti aramidam. Sigurado may raman akmat. Ngam saan abalin ang may raman ak. Ayos lang kanyak. Ngam sika ti pampanunutak. Amangan no anya ti aramidan ken kan ni papam. Agyaman no kasta, Dan. Talaga ang mapagkalkan ka. Saan ka, amo? Siyak ni Albert. Ti asawa. Asawa? Anya ti asawa? Ti asawa kat iso ti katakunay na itibiyag. Kas pangrigan si ka. Siyak ti asawam. Ti katakunay na mo iti agnanayon. Ha? Nodda mariknam. Nodda ti parikot mo. Nodda ti mangburibur ka. Siyak ti rumbang nga pangibagaam iti amin. Ngamin, siyak ti asawam. Siyak ti kang runa na makatulong ka. Kasta ka di? Wen lay ka. Iso ano dinak man malagip. Pagturayon tirik ng para kanyak. Tap na malagip mo na sino ha. Ha? Kasta taramidam. Katam mo. Patsak. Malagip mo na sino ha. Agtalik ka ita iti marikrik nam. Nakita mo talaga si Mang? Saan ko laan nakita, senyor? Naalingag ko pa iti amin asaritaan da. Amangan no kalat a pumanaw dito'y da Albert kan Laika. Gapo iti kasjay a napasamak. Awanin na talaga. Saanan nga agsardeng ni Caridad? Saan apan nakibiyang, Sir Amado? Ngam, amangan no ti kinapudno ti makapagbaliw kan ni Senyora. Ha? Anya ti kayat mo asawan, si Mang? Sir, amamunak. Saan asyak ti klase ti tao analaing asumaw? Saan ko nga ugali ti makibiyang? Hanggang nabayagan nga amok ti pudno. Si Mang, saan ka maawatan? Anya ka di ti kayat mo asawan? Maipapaan iti ibagbagan ni Senyora a nagbalin a babaiyo nga agnagan iti Salome. Saan ko amalipatan tinanggag ko asaritaan nyo idi ka ni Sir Fausto? Iso nga amok no anya ti pudno, Sir Amado. Ni Amado ti umawawag. Apay nga ta.
Hello, Panyero. Panyero, nasken nga agsarak ta. Anya ti kayat mo asawan? At danas ka na pagsaritaan ta. Diyaga mo nung makuna aparikot da ito ngamnas ka na makapagsarita ta. Sige, Panyero. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta, tamapanak adagos. Anya ngay si Mang. Di mon samatan kabaulan nga aramidan dagiti trabaho diti balay. Ne, saan man, senyora? Kabaulak. Ngata? Kita man day talangam? Nabambanugkan. Masapul sa nga agalakon iti kasukat mo. Ha, Bakit kan si Mang? Saan kan apakairan nodan? Kasayatan pa'y kitdi. No aginanakan iti agnanayon. senyora. No masakitan ka iti imbagak. Anya nga ro. Isomat ngamin tipod no? Isa pa nagkunak saan arumbang amasakitan ka. May-mayang ka manan, Misty. Dan, Amoklatan, may papanmanan iti plano mapanang riribok kada Albert ti pampanunutam. saan ka nagbidot? Di kayat ko ngamin. Kat pulido dagiti mapanunot ko a plano. Diyak kayat nga darumswa a parikot. Misty, Kanti kayat ko. Saan to apulos nga atapon ni Albert asyak gayam ti akin nakam iti amin. panagkunak, marigatan ta iti dayta. Anya ti kayat mo asawan? Masiguradok. Ano addaman dakes ama pasamak. Atapin latan ni Albert nga adda pa kain na igam. Apay mat. Gaputa uray no niya ter aramiden ta. Saan laki di amapunas pa iti panunot ni Albert. Nga adda ti dakes apanggap mo ken nilay kang asawa na. Anyan tikas talangam. Nakamot talang kamanan. Nakakaasin ti anak ko kan ka. No apay ngamin adimteng kapay laang iti biyag mi asa nga pamilya. Amomlay ka. No dadduma. Madmadlaw kumatkat nga agpampamarang kalaangan. Tano adda dito'y ni Albert nga anak ko. Manmanumat ngagbalin kakasta. Ngam ita tarimwar. Kasta man ang titsyar mo. Ha! Iso atap no mapanaknakak no agpay sumatlaang amasakit ka. Kastoy nga rod ti aramidat. Senyora? Makitam, kung nagtumat kat, agpampamarang kalaang. Talaga, Senyora, pangaasiyo. Saan nyo kumaadangran ni Laika? may sakamot si Mang. Di ka makibiyang iti daytoy. Ala, pumanaw ka! Saan, senyora? Imbilin kanyak ni Senyorito Albert ajak baybayan ni Laika. Iso asaan ko nga rod nga itulok adangran nyo. Anya? Iso apang nga asiyo ko ma, senyora. Diyo dangran ni Laika. Ammo ni si Mang kunam. Wen, Panyero. Itay mo't lang nga namuak nga at nagayam amo ni si Mang. Ti kuna na kanyak. Naalingag na ti saritaan tayo di. Isuan na amuan na ti amin. Aniya. Agtalagak mo't kit di ni si Mang. Tayo ti lasod ti ado atawan. Kat itala ang ana sa una kanya. Ti may papan iti dayta. Kayot asawan dayta.
at talaga ang mapagtalkan ni Simang. Kasanon, no maibaga na ka ni Caridad. Inyunay-unay ko asaan na ko mga ibagbaga kini Caridad dayta. Uray kini Albert. Sapay la kumangarod, tatong palan ni Simang, ti Karina kan ka. Kastagayan tinapasamak na si Mang. Jakla ko man ibagakan ka, Barok. Ngamnas kan ama-amuam. Agyaman ak bagayo kanyak dayta. Asawam nilay ka. Rumbeng la ama-amuam ti amin na mapaspasamak kan ko na. Jak ngamin kayat nga ibagam abinaybay ak nilay ka. Jak tawag panunod iti kasta, nana. Ni Papa, si Mang Pweten. Awan pay. Ne. Adansan ni Senyor. Iso siguron ti simangpet. Talagan sang awanin tinamnama, Albert. Saan nga agbalbaliw pa ni Mamam? Papa, Iho, saan ka papapanawan dito'y balay? Ngam panagkunak, kasayaatan no yadayom iti inam ni Laika. Narigat no agtalinaad dito'y ni Laika. Nang runak at kasjay ti kasasad na. nakasaritak ti doktor, Papa. Iso ti napanakitay. Makatulong kano kanilay ka ti panagnaid na iti may saan na ulimak kaya natal na alugar. Kas kumay ti asidag ti baybay. Ha? Daytatag pa iso. Iso kayat kayo ang makasarita. May papanitian niya, iho. Kayat ko kung mga ipakada kata kayo. Ti panagtalinaid mi pailangan kinilay ka iti resort. Ha? Ne, huwag ngagpaison niya, iho. Kapintasan ija pag naidan yung agasawa. Tilangang pampanunutak. Katamahanusan nga umanugot ni Tito Fausto. Nang runagad sana natong palti saritaan nyo, animis ti ikasar ko. Imposible nga agkadkaday jay, iho. Siya kung ti makaamukan ko na. Agpaiso, Papa? Wan, iho. Sige, mayat tinapanunot mo. Kasayaatan no ijay kayo laangan nga agtalinaad. Bareng no makatulong pa iti kaadayo ijay resort, iti panagimbag ni Laika. Agimbag pa'y nga taan ni Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti sumagmamanulangan apaset, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay.